sawmnak in kan zapi na vel in sawm ko hna seh. Tuzaan caan ah mizapi te thla thazaang i lakṭi dingin kaa thimmi Baibal hmunhnih ah a si lai. Kan rak hngalh lengmangmi chungin Habakuk dal thum caang 17 in caang 19nak tiang. Theipi kung cu pau loin mitsur ruang zongah a thei um hmanh hlah seh. Olive thing cu tlai loin lo zongah tirawl zeihmanh chuak loin um hmanh seh. Kawlchung saṭil run kha um loin saṭil inn ah saṭil kha um hmanh hna hlah sehlaw Bawipa ah cun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai i a ka khamhtu Pathian cu ka lawmh ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa Pathian cu ka ṭhawnnak hram a si. Ka ke cu sazuk ke bantukin a khul a ranter hna i tlangsa cungah khan a ka hruai. A hmun hnihnak ah Korin kuat hnih dal 12 caang kuanak. A ka lehnak cu ka vel hi na caah a za ko, zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti a si. Cucaah cun Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha ka hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin lunglawm tein kaa porhlaw cang. Ka derthawmnak ah siseh, nihsawhnak le harnak le hremnak le temhinnak ka hmuhmi ah siseh, Khrih ruangah kaa lawm ko, zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Bawipa nih a kan zaangfah i tuzaan caan tiang zong amah thangṭhat kho dingin nunnak a kan thlanh i lunglawm tein hi an chungah hi vial minung Bawipa nih a kan pumh khawh khawh caah nunnak a kan hlantu a kan dawbiktu Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hun langhter ṭhan ka duh. Tuzaan ka relmi Baibal hi Lai a zohmi nih cun IBC cawnpiaknak zongah tlawmpal te ka rak chim bal. A ruang cu tlang an ka tarpiakmi cu harnak lakah nusal ṭha ti kha cucu a si caah harnak tonmi chungah nusal ṭha kan timi le pasal ṭha pa pawl tampi kai ve ca kai na ka ka bet piak ṭhan hna i pasal ṭha kan timi kongah hi kong te hi tlawmpal ka rak hngalh chihmi te a si. Lai ah tam nawnpi hun thlahmi a si caah zeimawzat nih cun a ngaih zong an ngeihmi ah aa tel lai natein zapi koko hi lai kan zoh lo caah hi Baibal hi keimah nih Baibal vialte ka duh dih ko natein ka duh khunmi Baibal a si ti usila ka pelh lai lo. Baibal i kan cah thla thazaang kan i laknak Baibal tampi an um. Baibal i a dihlak in an ṭha dih nain minung cu kan tonmi zawn le zam ah khan kanmah tonmi zawn zam kong ah kan duh khunmi ti a um khun. Khrihfa bu zongah a ṭha dih kan ti ko buah kan duh khunmi te a um bantukin hi Baibal hi keimah nun tawh ka tlaitu Baibal a si caah tuzaan ah chim lo cun ka sia a ngai ka ti caah ka hun i chimnak te a sinak langhter ṭhan ka duh. Laimi cawnpiaknak kan ngeihnak ah hin tuzaan ah sayapa nih a ti bantukin sayamah nu cawnpiaknak cu a hakmi a si tiah a van timi kha cucu a dik tukmi a si. Laimi nih ngaih kan duh tuk tawnmi thawngṭha cu na dam peng lai ti hi ngaih kan duh peng. Na rum lai, mi nakin cungcuang na si lai ti hi ngaih kan duh peng. Cu cu na tuah ahcun cu thil cu na zun lai ti hi kan duh tuk. Thaizing ah cu he pehtlai zeimawzat zong kan chim ṭhan te lai. Sinatein ngaih kan duh pengmi sining hi minung nih kan co dih lo. Zeiruangah minung kan si caah minung sinak ah kan hrial khawh lomi thil tampi kan ton cio tawn. Cawnpiaknak ah an chim lengmangmi cu Khrihfa na si na pian a thar ahcun na hrin a ṭhan ko hrin ṭhannak na ngeih ko si ahcun zawtnak na tak chungah um lai lo ti hi Laimi zong nih cucu kan i cawnpiak ngaingai. Ngaih cu a nuam tuk ko natein Baibal sining ah aa kaihmi a si. Zeiruangah Khrihfa kan si zongah zei bantuk minung kan si zongah harnak kan timi aa ṭhen khomi pakhat hmanh kan um lo. Mi zeimaw hi Pathian a dawt taktak ahcun harnak zong a tak ah tlawng a tong ding a si lo. Sang ah pei um cu ti kha kan i lak ṭheo tawn. Pastor. Covid zawtnak ruangah a thimi an um. Laimi lakah bia a leng ngaingaimi ka lung a ka ṭhatter lo ngaimi cu Pathian nih an pianthar lo caah a thianh hna tiah bia a chuak. Pastor dirhmun in ka lung a fah bia si loin thil sining kan i fian lomi kong tu ah kan zumhnak ah hin facang buh a hakmi kan ei khawh lo zia kha ka lung ah a ummi a si. Zei ruangah dah an thih ti cu kan hngal lo natein Pathian kut ah ummi a si kha. Nangmah zong nih cu nunnak cu na tlai kho, keimah zong nih ka tlai kho lo. Pastor tampi an thihnak vawlei sinah an kan tuak a si ahcun member chungtel sinah lenkainak an ngei, kan ngei hna. Len lo ah le member chungtel cheukhat nih ziah kan pastor vui kan hmu lo tiah nan vuivai, a vuivaimi nan um. Pastor cu kan ṭhat pek kan chiat pek ah Khrihfabu nih thlahlawh pekmi kan si caah kan lung a ṭhat lo caah lenkainak kan ngei. Covid zawtnak cu i lengkai hlah u timi a si nain lenkai thengtheng a duhmi le zoh thengtheng a duhmi kha e si ve ko seh tiah lenkai ruangah zawtnak aa chawnhmi pastor tampi um kha philh hna hlah usih. Zei ruangah dah an thih ti cu a caan a phanh ruangah a si lai nain minung ruahnak Khrihfa a si ve lomi hna nih chim hna sehlaw Covid zawtnak a ngeimi an lenkai hna ruangah le a thimi ruak an fim hna ruangah ti cu chim lo awk a ṭha lomi pakhat ah aa tel lai. Kan pastor pa pakhat le bang cu kannih cu nu kan si caah midam lo deuh zong kei le bang cu ka si caah an ka ceng lo. Na lungyoka a ngeimi, tuaiṭhu a ngeimi pawl sichu a ngeimi cu cu zawtnak nih a tlak ahcun dam a har tuk ti kha nan hngalh dih. An kan ceng lo, an kan ceh kan an kan dawt caah. Pa pawl an kal tawn ai khat cu kan member ah thimi an tam thluahmah. An tam thluahmah tikah cun kan pastor pa te kha PPE timi thil kha an i hruk nain innchung an van nu le nu lo ah a leng ummi cu ṭih ni sa ku ta sian kah camam nai a mit ni sau lak te zeitin dik a um. Cu bantuk sining hna hngalh lo in thil a par vuan men i a chimmi zumtu kan si lo ding cu a biapi taktak. Minung hi a leng men in a cuanmi zumtu si cu a chung ru khoih lo a fawi te. Mi tampi nih cu nun cu an chim. Zei ruang i va zawt zongah, zei ruang i va dam a si zongah Bawipa khuakhannak tangah kan um ti cu kan pommi a si hnga. Zeidah langhter ka duh ti cun minung hi zumhnak kan ngeih bak ahcun zumhnak ṭhawng kan ngeih caah kan har ti lai lo a timi tampi an um. An zumhnak nih a phanh ko ahcun a ṭha tuk ko, a ṭha lo ka ti lo. Zumhnak ruangah khuaruahhar Bawipa nih rian a ṭuanmi vawlei cu a tampi ko, chim cawk lo a si ko. Baibal cu a chim cawk lo a si ko. Nain vawlei cungah kan rak philh ve lo ding cu Pathian mi hman kan timi hna mithiang pawl hna hi vawlei cungah Minung lak ahcun hi bantuk minung hmanh an um ti hnga maw ti tiang in ruahmi minung hi a tak chungah hling dawh rak um ve kha. Kan siangbawipa Kawlrampi ceunak i a rak kan phorhtu Adoniram Judson a rak theihnak le a tuar innak vialte na philh sual ahcun cucu ṭih a nung taktak lai. Kan siangbawi te Hakha in rak rat ah nuam tuk in an um lo kha. Temhinnak fakpi le dawkaw zumhnak mitthli tlak bu in thlaici an rak tuh kha. Vawleicung ah Mirang pa Benny Hinn timi pa nih cawnpiaknak a rak ngeih hna. Khrihfa nan can ko ahcun nan zaw ti lai lo ti bantuk phun nan ṭhangcho dih lai i hawinak zong an cungcuang nan si lai ti kha a rak cawnpiak hna i vawleicung hi khuatuaktan mi tampi um ve lio ah tuaktan lomi an tampi caah mi tampi nih an rak zulh. An rak zulh i cu pa cu zumhnak thlaici khat lah an rak tuh amah sinah a rum ning hi a chim chung khawh si lo ti a rak rum tuk an ti. Mirang in kan chim si ahcun prosperity gospel timi a si. Ṭhanchonak lei thawngṭha ti kha rak si. Ngaih a nuam tuk cu ta, na dam lai ti cu ngaih a nuam tuk cu ta. Na thi te lai ti hi i ti usula chiatserh an ruah lai. A fiang bak mi cu kan thi bak lai ti fiang bak mi si. Na rum le rum lo kong hi a fiang mi si lo kha. A fiang lomi kong ah minung lungduhnak in biachim kan timi cu mi nih cun hallelujah tampi. mi tampi nih an zulh. Vawlei cungah cu cawnpiaknak cu a karh ciammam i Africa pawl nih tam tuk te an cohlan. Kawlram ah a phan ciammam i Kawlram mi le a Laimi nih tam tuk an cohlan cu thawngṭha kong cu. Zei ruangah dah kan cohlan khun ti si ahcun kan si a fah caah a si. Hawi kan lawh lo caah hawi tluk si kan duh tikah cu sining na co lai tiah cun kan amen a ṭha tuk. Natein Baibal kan zoh tikah cucu a dikmi zumhnak tiah ti awk a rak ṭha lo. Baibal ah Pathian nih man sining kan zoh tikah hin harsatnak a tuar lomi minung an um lo khan an tla. Zumhnak ruangah kan ton dingmi kan luatnak tete tampi a um ko sihmanhsehlaw kan philh lo ding cu suffering kan timi temhinnak kan timi hi zumtu dik nunnak he aa ṭhen lomi nun a si. Na har caan a tam tuk lai. Na zawt caan a tam tuk ko lai. Na zawt tuk tik ah khan kei hi hawi hlei ka sual kun ma ti zong naa ruah caan a um ko lai. Minung in kan tuhmi te kan zulmi cu a um ve ko nain zeimawzat thil cu Pathian nih a tak le a deu hngalhnak dingah a kan test mi tampi kan um ti fiang ko si. Sui a tak si le si lo cu mei ah an ti cu. Mei ah an ti i sui a tak cu a tleunak a chuak i a tak sinak a lo. Sui a sit si lomi cu mei lakah a ut beh lai. Minung zumtu nun taktak kan timi hi Pathian nih a kan hneksaknak tampi um ti zong hi kan i fian thiam a biapi tuk. Zeiruangah dah hi bia hi ka chim ti ahcun mi zeimaw cu cawnpiaknak kan chim lai kha sifeih zumhnak thlaici na tuh ahcun na dam lai i na tefa thluachuah an hmu lai. Vawlei thluachuah kan timi motor inn le lo va ṭha nupi ṭha an co lai ti kha kan i cawnpiak tikah mi tampi nih kan uar tuk tikah cun kan ngeih na lo lo zong zumhnak thlaici a tuhmi hna tampi kan um. A tak a phanh tikah kan hmuh lo tikah Pathian cungah lunghrinnak ngeimi tam tuk kan ummi ka ruah ah hin hi thawngṭha hi chim lo in ka um kho. Zeiruangah ka chim? Ka dawt tukmi Pathian, nan dawt tukmi Pathian hi lunghrin in kan um lai ti ka phan tukmi si. Bawipa cungah lunghrinnak na ngei hnu cu na bochan kho ti lai lo. Na zum ngam ti lai lo. Minung le minung kan i pehtlaihnak ah kan zumh ti lomi lunghrinmi minung hi kan bochan bal hna lo cu. Mi zeimaw cu Pathian nih a kan hngalhtermi sining lo pin kan cawnpiak hna tikah a cawnpiaktu minung ah khan si loin Bawipa cung tu ah lunghrinnak kan ngeih tawn tikah ka ngaih a chia tuk. Pathian nih a kan hngalhtermi Baibal sining kan zoh tikah Habakkuk hmang zong in Bawipa nih a rak kan hngalhtermi thil tampi um. Paul hmang zong in a kan hngalhtermi thil tampi rak um. Habakkuk chan kong hi Baibal thiam pawl nih an kan chimh ning ahcun BC 602 hrawng a cheu nih cun 620 hlan ah hin a cangmi a si lai ti an ti. A rak ṭialmi a si lai ti an ti. Habakkuk chan lio ah hin Chaldean timi Babylon pawl an rak hrang tuk. Zeitluk in dah an rak hrang ti cun mi nunnak lak ti kha an rak zeihmanh an rel lo. Thisen an rak chuah hna. An duh paoh in mi kha an rak nam te hna i an ram ah Israel mi kanmah tein kan um ko tiah aa timi kha ningcang loin an rak kalpi hna i thisen tampi a rak luang. Profet Habakkuk a lung a fak tuk ve. Bawipa zeiruang ah dah kanmah sinak tein ṭha tein kan um ve ko tiah kan ti lio ah hi mipuar hrang hna Babylon mi hna nih duh paoh in an kan nam ne i thisen an chuahter i kan ram ah dinlonak hi a ṭhan i dinnak hi aa thuh tiah bia a rak hal. Habakkuk hi Job he an sining aa khat ngai an ti. Bawipa he dengteo tein bia a hal ngammi profet ah aa telmi a si. Profet dang pawl hi an sining cuai kan thlai tikah midang profet pawl cu profet Amos ti bantuk pawl cu Hosi ti bantuk an si zong Micah ti bantuk an si zong Pathian nih a hngalhtermi hna kha a mi Pathian nih a mi cungah hngalhter a duhmi hna kha profet hna hmangin ma cucu a hman tawn hna. Anih Habakkuk tu cu si loin mitmi nih an mi Israel mi hna an aw tu kha Bawipa sinah hei kalpitu profet a si an i khat lo. Ka duh khun mi ralṭha a si ka ti. Ralṭhat kan timi hi biathli a ngam a si. Ṭihnak ngeih lo khi a si lo. ṭihnak ngeih ko buah biakhiah ngam khi a si. Kan ṭih ko dah ruah tuah a herh ko ti ruah i biakhiah ngam kha mi ralṭha ti hna. Herh lo mi ngiar kha mi ralṭha ti an ti lo. A ralṭhami prophet a sinak cu Pathian kha derdeu tein bia a hal ngamtu pa a si. Zeiruangah a thinlung ah a mi kha a dawt tuk ve hna ruangah hi tluk in harsatnak kan tonmi hi zeidah Bawipa zei ah dah na um ti kha bia a hal. Bawipa nih a lehmi lakah ka hun duh ngaingaimi cu hika zawn ah a ṭha lomi cu a nung lai lo sihmanhsehlaw a dingmi cu a nung lai Pathian sinah zumhtlak a sinak thawngin a nung lai tiah a ti. Bawipa nih a hngalhtermi cu miding lo kan timi hi caan zeimawzat te cu a ṭhangmi an lo tawn natein a dih a dongh tiang an ṭhang lem ve lo ti a hngalhter hna. Nihin ni kan rampi sining ah kan lungre a thei, kan lung a buai. Zeitindah kan ṭhut dir lai ti awlokchong vansang in kan um lio ah hin kan biahalnak hi a tam tuk cio lai tiah ka ruah. Bia in thla kan cam komi zeitindah Bawipa na si hnga tiah ka sinah a chimmi an tlawm ti lo. Ka leh tawnmi hna cu Pathian cu dingthlu lairel Pathian a si caah, dinnak a ṭanhtu Pathian a si caah a ding lomi hi chikkhat te cu a ṭhawng tukmi an lo tawn natein a dih a dongh tiang an ṭhawng thai bal lo ti ka leh tawnmi hna a si. Dinlonak a ṭanhtu minung hi chikkhat te cu aa nuam ngaimi an lo tawn natein an dil ṭhan tawn ti hi Habakkuk nih a kan cawnpiak mi si. Bawipa nih hngak ko a ti. Zeidah ka tuah te lai ti kha hngak ko. Keimah cu Pathian ka si ti kha a lehnak a si. Pathian nih a lehnak si. Habakkuk nih a donghnak i a phi a chuahmi cu Bawipa ka ruahmi hi a si ṭhan lo. Pathian cu nangmah na si caah nangmah nih a ṭha na ti ningin biakhiahnak ngei ko ti kha a ti ṭhan. A donghnak i a hun timi ka duh tukmi cu ka relmi kha a si. Zei bantuk ngaihchiatnak le namnehnak kan ton zongah theipi kung cu par loin mitsur ruang zongah a thei um hmanh hna hlah seh. Olive thing cu tlai loin lo zongah tirawl zeihmanh um hna hlah hmanhseh kawm chungah saṭil run kha um loin saṭil inn ah saṭil um hmanh hna hlah seh law Bawipa ah cun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai ti. Hallelujah. Cucun nun cu zumtu dik nunnak a si kha. Na ṭhat lawng i Bawipa na thangṭhat ahcun na zumhnak i check. Na harsat caan ah Bawipa cungah na vuivai ahcun i check. Nangmah tein i check ṭhan. Tuzan ah Par nih a sakmi hla kha ka duh tuk. A dang an sakmi kha ka duh lo tinak si lo. Hla an vun sak a zeitluk in dah mi lung an lak an aw ṭhat khawh ning. Tuzan i a sakmi hla an sakmi kha aa kaih khawh tuk. Vawleicung ah hin caan tampi ah kan sifah ruangah a vuivaimi tampi kan um. Harsatnak kan ton ruangah a vuivaimi tampi kan um. A hla bia kan ka zah dih lo caah kan dam lo ruangah a vuivaimi tampi kan um nain Bawipa a nungmi hna nun cu sifah ko bu zongah kan rum kha. Kan zawt ko bu zongah kan dam kha. Lawmhnak kan kawl lio ah harsatnak zaangvaatnak kan ton zongah a zaangdammi nun kan ngei kha. Cucu nun cu philh hna usih. Bawipa aa lawm taktakmi hna nun cu an cycle ke a kuai cuahmah lio zong Bawipa aa lawm an ti khawh cu. Caan tampi ah mi zei maw cycle ke te kuai hmanh ah kan vuivai ah kan that ning. A cycle cu chim lo, angki kan duh tukmi zun khat a tleh hrawng in kan zai ah kan i that ning. Na khi tiang khi kan thinlung kan tlaih thiam hau. Bawipa nih kan chung mi lawng tein si ti na fian ahcun na inn le na lo hmanh khi ruah lo pin ṭat sual ko hmanh seh law i pian thar tuk si loin Bawipa zeizong vialte um ti a fiangmi hna nun ahcun Bawipa kan inn kahmi chung zongah na kan umpi ca kan i lawm tuk ti hi an ka thawtnak si kan. Habakkuk cauk ah hin Mirang biafang a hmanmi te ka duh tuk i ka thiam tuk bia si lo. Biapehnak i a hmanmi te khi for timi a hmang lo, in timi a hman. Habakkuk hi Mirang in chim si ahcun even though faith si an ti. A sullam cu zei bantuk a si zong ah ti khi si. Kan har ko zong ah, mi kan lawh lo zong ah, hawi bantuk in kan santlaih lo zong ah, kei cu Bawipa nangmah ta ka si caah nangmah nih ngeihmi minung ka sinak ah hin ka lunglawmhnak a sang bik ti khi ka hawn langhter peng cu. Inn te a hman duhnak, for a hman lonak cu Bawipa kan inn a karh kangh caah kan i lawm ti minung nih kan chim khawhmi a si lo. Kan inn kangh caah cun hohmanh kan i lawm lo cu. Vawlei an Bible an rak ṭial tikin minung nih kan hmanmi te khi an rak hman peng cu a Bible sining kan rak kherhhlai khawh lo ca tu kan rak si. Zeidah chim duh ti cun Bawipa inn le lo a kanghmi chung zong inn ti tu khi a chim duhmi si an ti. Kan inn le kan lo a kangh caah ti si loin kan inn le kan lo a kanghmi chung zong in nangmah nih na kan umpi ko ti hi kan nun nih a fian tuk caah Bawipa kaa lawm tuk ti kha Habakkuk i a kan ti a si. Nihin ni ah na kawm chungah saṭil an um lo kho men. Naa zuam ve ṭualmal ko bu zongah na kawm ah saṭil um lo caan um kho men. Thla na cam len ko zongah a phi na ngahmi ah na duh ning in a kal lo caan a um kho men natein Bawipa ah na nunnak na pek dih taktak i ka pek dih taktak ahcun Bawipa kan i lawm ti hi kan chim peng ding le kan nun nih a tehter ding a si. Mi zeimaw hi tlawmpal te thil harsatnak kan von ton tikah Bawipa nih a kan kaltak ti kan kaan a chuak. Zeitik hmanh ah a mi le fa na kan kaltak lo tu Bawipa a si kha. Kan har tuk lio ah hin kanmah tein kan kal khawh ti lo tikah hin minung sinak in kan tha a ba tawn, kan tli kho tawn lo, kan thlan a chuak tawn. Voikhat cu Navy chaplain timi pa nih ca a ṭialmi te khi um i a cang taktakmi kong an ṭialmi te ah khin amah nih a hmuhtonmi kong te a ṭialmi um. Sianginn kan rak kai lio kan professor pa nih ka chuah cang tuak caah cauk laksawng a rak pekmi te ah a ummi si ka duh tuk cu cauk cu. A Hakha cu ka um rua lo sianginn ka kainak in ka vun i phorhmi te a si. Cu cauk ahcun zeidah a ṭial ti si ahcun voikhat cu ti mangcang hen bantukin ka um ee ti. Pastor Torpi nih mangcang hen kong chim cu nan ti men lai. Pathian aa phuan dan i a phunphun in a chan in a ṭhenmi zong tampi an um ko tampi ka chim ti lai lo a caan zong um lo caah minung sinah Pathian aa phuan dan hi aa khah dih tawn lo caah caan zeimawzat ahcun hi bak ti awk a ṭhat lo caan te zong khi a um ve caah kan chimmi a si. Mang ka zumh dih ruangah ka chimmi si lo. Mang cang hen bantukin Pathian nih a kan hngalhter caan a um caan zeimawzat ah. A mang cang hen bantuk ah khin Bawipa he kan um ṭi ti khi a thinlung ah khin a um. Voikhat cu Bawipa ah khin vanpi khi kan che bantuk khin kan kal bantuk khin van ah khin a hmuh. Kan che kam ah kan kal kha van ah khin mang cang bantuk khan a hmuh. Bawipa nih a hngalhtermi cu a hmai a hmuh le hmuh lo tu cu an ṭial lo caah Bawipa he kan um ṭi ti khin a feel ti khi an ṭialmi a si. Bawipa nih cun kha ka fa zeitik hmanh ah kan kaltak bal lo, na ngaihchiat caan zongah, na lungkuai caan zongah kan kaltak bal lo, nangmah lawng ka tuar tiah na ruah lio zongah minung sinak in mi nih an in cohlan lo tik i an in hlawt tik zongah keimah nih cun kan hlaw bal lo, kan cohlan peng, kan dawt tuk timi kha a hngalhter i an i nuam te nuam tein lawm tein an kal an ti. An ka neh te cu kan che kam beach kam te cun a ka neh te cu an kai mi te cu aa hngal thluahmah i ka neh te cu minung pakhat cu mipa pakhat ka neh cu tuah khat ka neh pahnih bawipa ka neh te cu tuah khat pahnih te khan ka neh tuah hnih te cu a kal thluahmah ti. Rual ma cu cu an run kal thluahmah an nunnak kong kha movie piah bantuk hin video piah bantuk hin an lang thluahmah. Nuam tein vawlei ah lungthin dam tein a um lio ah cun ka neh te kha tuah hnih te a si peng ko ti. Minung a si ve caah lungretheihnak, ngaihchiatnak a hung ton ah khan ka neh tuah khat te kha a um ti lo ti. A thinlung a ummi cu ya Bawipa nih a ka deh ko ta. Nangmah cu kaa lungpi peng i zeitik hmanh ah kan kal tak lai lo ka ti ni atu harsatnak ka ton ah pei a ka kal tak ko hi ti kha ka thinlung ah um ti. Nuam tein ka um lio vial ah a ka umpi ṭung i atu harsatnak ka ton lio vial ah a um ti lo. Zeitindah a si ti kha ka thinlung in ka van ruah ti. Tlawmpal ah cun Bawipa nih a hun hngalhtermi cu na chimmi hi na ruahmi hi a hmaan ko natein naa pelhmi te pakhat a um ee tiah a hngalhter. Cucu zeidah a si ti cun nangmah nih cun ka neh a tlangmi tuah khat te kha keimah ka neh tiah naa ruah ee a ti. Na kal kho ti lo ti hi kaan hngalh caah na kal khawh ti lo ka hngalh caah a puak in kaan puak tiah Bawipa nih a hngalhter. Minung hi kan kal khawh ti lo ahhin Bawipa nih an kal kho ti lai lo tiah kan phan ahcun a keng tein dawh kan puak cu. Cu nun cu i fiang hna usih. Nangmah tein vawlei kar i tim hlah. Keimah tein kar hlan i tim hlah usih. Zei ruangah zeitik hmanh kan kal kho lai lo. Keimah nu ka kal khawhmi cu hi cen lawng si lo. A dongh tiang zong kan chuak kho lo. Minung kan nunnak ah kan tha a dih tuk tikah kanmah sining kan i zoh ahcun a tlu lan beh ding kan si kha. Bawipa nih a mi a fa hna cu zeitik hmanh ah kan har caan ah kan kaltak bal lo ti hi i fiang hna usih. Kan ke a ba lai ti a theih tikah amah bang nih a kan puak i kan ke kha har ton lai kha sian loin amah nih a kan puaknak, a kan dawtnak te hi i fiang hna usih. Nihin ni ah cu nun cu nan fian ahcun harsatnak nan ton zongah Bawipa nih a ka puak ko ti te hi philh lo ding a biapi taktak. Keimah nunnak zong hi cu nun cu nung ve hlah sehlaw vawlei ah hin ka nun khawh ve ṭung lai lo. Zeiruang ah vawlei ah kan tuarmi aa khat cio lo kha. Mithiang Paul a nunnak ka duh tukmi cu a hmuhmi khuaruahhar thil kongah porhlawt ruamkai in ka umnak hnga lo a ti. Mi tampi hi kan hmuhtonmi kongah kan i porhlaw tawn. Chim i tim cio u si law member nih nan hmuhtonmi kongah chim ding tam tuk nan ngeih cio lai. Mi zeimaw tlawmpal te hmuhtonmi kan vun ngeihmi hi pakhat kan hmuhtonmi hi zakhat in chim kan hmang. Kan i porhlawt lonak dingah Bawipa nih hling a chiah caan zong tampi um ti i fiang hna usih. Bawipa nih hling a kan hren caan tampi um cu. Ka hawinu nih a ka ti, na ka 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 rak tuk lio ah ka holh kho lo. Ni hra chung hna atu zong ka lei tlawmpal te a van hmai ka lei ka ti lengmang. Ni hra chung ah rawl ei lam ka um caan um Ovaltine hang te le sampiu te tlawmpal lawng ka donh khawh. Ka hmai phing zanlei paoh ah ka tak a lin ka thi kha a cimpi ti lo ka hnanung ṭhat lo cacang ka thluak thari cu a va dam deuh cang kan va ti hnga. Ka dam lo tuk tikah cun ka hawinu nih thazaang a rak ka pek peng. Ka philh kho lo. Siang zeihmanh a si lo cu Bawipa nih hin hman an duh caah porhlawt in a um sual lai tiah mi tampi thinlung in a nun lio ah hin mati ti tikah porhlawt si lo khan mi nih eh ti an ti lio ah porhlawt in na um sual lo nak ding ah Bawipa nih na awhrin an hren peng tiah ka ti cu. Ka ruah lengmang i cu nun cu a thuk tuk ka ti. Nihin ni ah Bawipa nih kan pial lonak ding caah kan tak chungah hri a chiahmi hi Bawipa kaa lawm ti ko hna usih. Minung sinah daithlan ding ka chim duhmi si lo. Kan i thlop ve ko bu i damlonak nain kan dam lo pengmi hna hi lungdongh ding zong si lo. A donghnak kan chim ko a si ahcun kan nunnak Bawipa nih a lak tho zongah amen ti khawhnak nun ngeitu kan ngeih a hau kha. A biapimi cu kan thlarau nunnak ca timhcia tein kan um a hau. Na kalnak ding naa fiang taktak ma ti tu zan caan a hal kan duh hna. Lautu peng ah crusade kan rak tuah lio ah chun ah cawnpiaknak ah nihin ni ah hei thi ko law van Bawipa sinah naa din taktak lai maw ti biahalnak nangmah tein i ngaih tiah ka rak chim. Guitar a tummi kan naupa pakhat a guitar tum aa pelh dih cang. Ka ngaih ko. A guitar tum aa pelh hla kan vun sa i a khawt aa pelh thluahmah ka holh lo. Bawi Thang si min ah kan chuak i Bawi Thang ya tu chun kha kha khan guitar tum naa pelh. Zeidah na ruah tiah bia ka hal. Sayama zeidang hi ka thluak ummi si lo. Thi ah naa re ti ma na timi bia nih ka thung a tuai mel dih ti. Kannih le bang cu nan theih ko tu lio i vai kannih ca le bang ah cun thihnak hi a fawi khun a ka ti. Cu bantuk lio ah nihin ah hin thi ko seh law na thlarau khoika dah a kal lai tiah bia na ka hal na kan halmi cu ka nunnak hin biahalnak a tam tuk a ka ti. Voi dang zong Khrihfa ka si biakinn cu kaa pum ko nain hei thi taktak seh law amah khan chiat ka rak ngei bak lo a ka ti. Va ṭin law ṭha tein khua va na Bawipa sinah thla va cam law thaizing zingka a phi rak pe te ka ti e a ka ti. A kal i khua va ruat i thla va cam zingka ah te rak ra. Sayama te rak ai bawi ka ti. Ka nunnak ah mu a phi ka hmuh cang. Atu ah hin ka thih ko zong ah kei cu ready tein Bawipa sinah kaa din lai ti ka chim ngam cang ti. Nihin ni ah kan mino pawl ruah lo pin nan nunnak liam ko sehlaw kan nu le kan pa hna keimah tal in kan nunnak liam ko sehlaw kan kalnak ding lam hi kan fiang taktak ma ti hi hal ka hna. Pathian a zum taktakmi hna nun ahcun mithiang Paul nih zan khat ah a ka chim kha nunnak hi ka caah zeidah a si ti nunnak cu ka caah Khrih a si ko ti a peh rihmi cu cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi hmanh a chuahpi ti cu thihnak cu minung nih kan i thimmi si bak lo kha. Natein Pathian nunram ah timhcia tein a ummi hna nun ahcun hi vawlei nunram le thlarau ram Pathian he umṭi ding cuai thlai ahcun hi vawlei nunram nih a phih a pat khawh lomi nun si kha. Thlarau ram ah an cuanh chung i thlarau mi hna nih an rak chimmi khi kei ka lung a fiang kho tuk. An hmuh rih lomi kong ah an nun a zaangdamnak an chimmi pawl khi ka nun ah ka fiang kho tuk. Caan tampi ah kan i ngaih tukmi thil hi kan nupi ṭhit ni theng lawng khi ma si sual ahcun cu cu ruah a hau. Nupi ngeih ni va ngeih ni cu i ngaih a si ko. Inn thar sak ni cu i ngaih a si nain Bawipa he kan i ton dingmi ni zong i ngaih thiam a hau kha. Cucu nun kan ngeih dingmi nihin ni ah timhcia tein na um maw ti kha nihin ni ah kanmah tein kan ṭin tikah bia hal hna usih. Mithiang Paul a nunnak ah Bawipa sinah thling ka tak a um i ka lakpiak tiah voi thum thliahmah thla a cam nain Bawipa nih e kan lakpiak tiah a let bak lo. Zeidah a leh ka duh tukmi bia Baibal ah ka duh khunmi bia Pathian nih a hngalhtermi cu ka vel in na ca a za ko ti. Hallelujah. Nihin ni ah Bawipa vel in naa za taktak ma cucu nangmah ti ka ruat. Mi zeimaw cu hawi kan dawh lo tikah Bawipa nih a ka daw lo phun ti hna dawh kan ruah cu. Kei cu ka chim peng mi tampi nih cun a PhD pei ah a hna aa nganpi cu an ti khawh men. A background a pei a nu cu cucu si cu tiah an ti khawh men nain cucu vawlei hlenmi lawng a si kha. Vawlei ah kan i kalpi khawh ding i pakhat hmanh um lo. Bawipa nih a rianṭuannak nih hei ve maw mi a hei ka pet chungmi te lawng a si. Cucu nain ka nunnak ah Bawipa a vel a za tuk ka tinak cu Fapa Jesuh Khrih pek kan sinak ah a si. Khamhmi ka sinak ah vawlei ah cawk khawh lomi nun ngeitu ka si. Cucu nun cu nan ngeih cio ve ding ah nihin ni ka si ai ka tuk. Na inn le na lo kong ai porhlaw hlah. Na ngaihchiahmi kong ai porhlaw hlah. Porhlawt na duh ahcun Bawipa nih a kan dawtnak tu i porhlaw hna usih. Pathian nih a kan dawtnak hi a ngan hringhran. Vawlei cungah mi tampi nih cun kan in dawt tuk ti an in ti lai nain thil zeimawzat a phanh tikah cun kaltaktu minung lawng tein cang kha. Chuncha bantuk an tam tuk. Ka vun tlaih lai kan van ti bak an lo kha. A ka daw tuk rua ti rak ruahmi hna i kan kek hna sawh tuk an can caan tam tuk um. Cucaah ka ti peng kei cu na thinlung ummi hi midang chimh hi a ṭha ve ko. Zaangdamnak ca a ṭha tuk ve ko nain a chung taktak in a tuar in taktakmi hi minung sin an Bawipa sin tu chim hmasa ka ti peng. Ka harnak vialte Jesuh ka chimh lai ti hi phuah sasuan an phuahmi si lo. Vawlei cungah an tuarmi sining vialte cung chuan khan in an chimmi si ko. Nihin ni ah kan nunnak ah kan tak chungah hling a um ko zongah a dammi kan sinak hi i lawm ko hna usih. Thlarau ram ah a puitlingmi hna cu taksa an dam lonak nih an nun a hnih bal hna lo. Lo tuk in um ding ka tinak a si lo. An nun ram ah chunglei a lawmhnak taktak an ngeih caah hi ka dam lonak chung in Bawipa in ka damnak zong um ṭhan ko ti zong an i ruahchan ngam fawn. Bawipa nih a ka damter lo a si zongah Bawipa nawl si ko seh ti nun an theih. Bawipa na duhnak si ko seh ti an thlacamnak a si peng. Minung tampi kan thlacamnak hi taksa damnak men lawng a si ahcun cucu a puitling lai lo. Rawl nem te lawng a eimi zumtu nan si lai. Bawipa na duhnak hi ka cungah tlunter ko ti hi a biapi taktak mi a si khah. Kan tuar inmi sinak cungah Bawipa mui hmai dawh hmuh thiam a biapi tuk. Ka chim tawn ka lai zong a ngai lomi nan um lai. Esther Van Hnem Sung nih hla a sakmi. Ka mitthli tlaknak hna le lungkuainak hna hi ti Bawipa hmai a ka kuntertu an si ti kha ka derthawmnak hmai Pathian hmai a ka kuntertu an si ti kha kan derthawmnak ah hin Bawipa kan kawl chin ding a biapi kha na derthawm tuk i Bawipa mit na kawl ti lo cun na tlau cang. Derthawm tuk lio i Bawipa theih ti lo cu ṭih a nung tuk cang. Atu lio kan chan hi tluk a chiat lio caan hmanh i na hrin ṭhan taktak lo i Bawipa dawtnak chung tak na luh lo ahcun ṭih a nung taktak hi na ngeihmi nihin ni ah hin timhcia tein um ti kha cucu a biapi tuk. Africa ram ah mission rian a ṭuanmi Dr. David Livingstone a nupi hi kum 41 a si ah a thi. Malaria in a thi i Mary Moffat ti si. An pa nih hin a lung a kuai tuk ve. Mi khi Kawl holh chim cun awngminnak a hmumi minung pawl i an sining ah hin innchungkhar khar ṭha an ngei ti peng cu. Keimah nih innchungkhar ṭha ṭha ngei hlah seh nan khua ka ra kho lai lo. Ka zakip ah ka kal kho lai lo. Zei ruang ah ka fate kha ka chungkhar nih ṭha tein an rak ven ve. A kilvengtu taktak Bawipa a si. Damnak a petu Bawipa a si. Minung lei khel in rawl pek a hauh ve caah a zohkhenhtu kan ka chungkhar an si. Va ṭha ngei hlah sehlaw ka ra kho lai lo. Nu ṭha ngei hlah sehlaw ka ra kho men lai lo. Pu le ṭha ngei hlah sehlaw ka ra kho men lai lo. Zeitluk in dah a rianṭuan ah a nupi nih a bawmh lai ti hi kan hngalh khawh lomi sining ah tam tuk a ummi a si. A chia ngaihchia tuk a chimmi cu nihin ni ka tonmi tluk zenvei zawtnak bantukin a ka tuartertu thil hi an um bal lo a ti. Sinain zeizong vialte hi aa lim dih cang ee a ti. Anih cu a ti teinak a co cang ee tiah a ti. A chimmi ka duh tukmi a peh rihmi cu nihin ni ah ka dawt tukmi ka nupi nih a ka thihtaknak ka ngaihchiatnak nih hin ka dawt tukmi Bawipa ka dawtnak hi hmun khat te hmanh a zorter lo a ti. Kannih cu kan fale nih an kan thihtak tikah Pathian a um lo ti hi kan bia a si ṭheo tawn. Kan dawt tukmi minung nih an kan kaltak tikah Pathian a um lo ti kan chim ṭheo lo. Kan nunnak ah cucu ṭha tein kan ruah dingah biapi taktakmi a si. Nihin ni ah kan tuarmi sining ah hin Bawipa nih hin a kan hngalhpiak ko dawkaw. Bawipa nih hin a kan ruah ko dawkaw ti hi philh hna hlah usih. Vawlei cungah ka dawt bik he kan i ṭhen tik zongah Bawipa nih a ka ruah ko ti kha philh hna hlah usih. Mi nih an in hlawt zongah dawtu Bawipa nih zeitik hmanh ah an hlaw bal lo kha. Mi nih an kan kaltak zongah dawtu Pathian nih a kan kaltak bal lo kha. Cu nun nih cun kan nun i lawmhter peng ko seh. Vawlei ah kanmah nih kan duhmi thil a tlin lo tikah maw vuivai in kan um sual lai ti cu ka thin a phang tukmi si. Pathian cungah lunghrinhnak ngeih cu ka ngaih a chia tuk. Na dawt tukmi Pathian hi na sian ding a si lo, ka sian ding a si lo. Cu ruangah cawnpiaknak paoh zong hi Baibal tuaktan bu tein kalpi ding kha a biapi taktakmi a si. Zumtu dik nun kan timi cu pangpar phahmi lam cungah kal a si bal lo, thling phahmi lam cungah kal a si. Amah belte a dih a donghnak taktak ah khin Bawipa nih a cinken piaknak hna te a um peng fawn ko. Bawipa nih zeizong vialte a lehthal dih ṭhan fawn khawh ko ti te hi kan nun ah i tlaih hna usih law chikkhat caan khat kan harnak ah hin biakhiahnak ngeih loin a dih a donghnak kan sining kan tuanbia vialte tlaitu Bawipa um ko ti hi philh lo tein Bawipa ah hin zumh awk tlak tein um ko hna usih law nung hna usih law timhcia tein um ko hna usih. Zei bantuk thil kan ton zongah Bawipa vel hi kan caah a za ko. Bawipa nih thluak in chuahpiak ko seh. Amen.